Xefe Departamentu Emerjénsia rekoñese pasiente balun lakon vida iha emerjénsia, tanba espasu la sufisiente. Xefe Departamentu Emerjénsia Julia Rodrigues Quintão informa, pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha banku emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, maioria ho kazu atakasaun fuan no asidente tráfiku. Maibé, pasiente sira-ne'e balu lakon vida iha prosesu tratamentu, tanba espasu iha banku emerjénsia Hospital Nasionál la sufisiente. Tanba emerjénsia ema lakon vida, balu mai ho problema atakasaun fuan, balu ho asidente mós, balu mai to'o iha emerjénsia, lakon vida iha emerjénsia, atakasaun fuan, no mós iha moras seluk tan, ne'ebé mai iha emerjénsia, atende iha emerjénsia, la'ós tanba dehan mate langsung iha emerjénsia, lae, maibé hanesan baibain ita hatene katak baixa ona husi kolega sira husi laran, maibé tanba de'it espasu iha laran la iha, entaun sira balu hakotu iis iha emerjénsia. Julia Rodrigues mós informa, pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha banku emerjénsia ne'e iha kategoria tolu hanesan moras stroke, atakasaun fuan no mós moras komplikasaun. Maioria pasiente sira-ne'e la'ós ema ho idade avansadu, maibé maioria ho idade joven no labarik. Husi kategoria 1 ne'e ita haree ba sira ne'ebé mak mai ho stroke. Ne'e ka, ho stroke, ho sira ne'ebé mak ho problema fuan. Nah, ne'e ka, depois, kona liu ba stroke ne'e ba idade ne'ebé mak avansadu mós iha, no mós ba joven sira mós iha. Agora ba iha atakasaun fuan mós, la taka dalan ba joven sira, joven sira mós, idade joven sira mós iha, no mós ba idade avansadu sira. Depois ho moras seluk tan ba pulmaun nian, ne'e kategoria 1. Iha kategoria 2 mós kahur malu, maibé atu define kategoria 1, 2, 3, ita haree fali ba nia sinais vitais mós importante. Ya, agora ba kategoria 3, ida-ne'e ema ne'ebé mak mai ho isin manas, mai ho inus-been de'it, mai ho me'ar, mai ho ain kanek, kada vez sira ho asidente, maibé asidente ne'ebé mak riska de'it mós sira hakarak mai hotu iha emerjénsia ida-ne'e, kada vez ami rejistu ba kategoria 3. Departamentu Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares rejista pasiente hamutuk 21.000 liu, no daudaun ne'e pasiente ne'ebé baixa iha sala emerjénsia hamutuk 40. Pasiente sira ne'ebé lakon vida iha banku emerjénsia hahú husi fulan Abríl to'o Jullu tinan ne'e hamutuk 53, no pasiente sira ne'ebé iis-kotu iha dalan bainhira evakua ba banku emerjénsia atu halo tratamentu hamutuk 62. Aleinde ne'e, iha mós pasiente balun ne'ebé tama iha banku emerjénsia ho kazu asidente tráfiku husi fulan Abríl to'o Jullu tinan ne'e hamutuk 1000 resin. Teotonia Neto, GMN.